Mbuya mono omoriki oito bene Josephat Amisi ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu gotigananere Josephat Amisi totigare ime ye county ya Kisii goika ensemeri ya Gesieka abwo ase bono omosubati oyomo anyara gakoibera omwana oye egatigati y'omochie obosongo omosubati oyio igo barina nomosani oye egari korwa Gesieka Gocha ime y'omochie obosongo, agwo ase omosubati oyio anyare gakomotigera omwana omosani oyio oye, na komotebia, Tiga aminyoke sobo, aire emezigo abwate amo nabande bande babere, chinsemo chia Suneka. Magega yoka Suneka na koirana ime y'omochie obosongo, nigo anyore omosubati oria atigere omwana otamire ochiire ase egotebekana buna nigo atama gochia Nairobi, egento getigarete koba omoichano gochia ase omosubati oyio, oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omosubati Rose Kwamboka nigo aichanire ase okobora kw'omwana oye omomura bw'emiaka ebere, oyio ogoteba buna omosani oye korwa ang'e na bwoye nere omoibera omwana oye korwa gati-gati y'omochie obosongo. Ekero amotigera omwana oyio erio akoba abande babere gochia sobo, Rose nigo are korwa bwoye Aike sobo airane agende o ng'ina koro. Ase amarieta nkorokwa Rose Kwamboka, nare korokwa Runyakoe, nabwate abana batato na ebituma. Twarenge na omosani one korwa Nyakoe, nabwate abana batato na ebituma. Omosani one ontebia inti ntige omwana nse iga, iga ase eburi gose nebikoroto inche monyore nache nanyorete taiyo. Koreng'ana na Rose nigo agoteba buna omosubati oyio omosani oye ase erieta Bosibori, Nairobi are gochia, korende omoboria amotigere omwana aike Suneka, Amanye koirana gocha etown eria amoiranerie omwana, eye magega ya bosibori komotebia buna konyora tarang'ea gochia Nairobi, iga are kogenda Nairobi gochia chinsa chia mogaso. Nyakoe nare korwa ngwena Suneka, Nyakoe mbwane Suneka ase nimomanyete, mbwane ntamanyeti mburu nasogete gochia. Ere atari Nairobi agochia. Omwana oyomo omoke nere atarire oteba tiga natige kwana nere na bonsi ante otarire oyomo. Nigo amotigera omwana ase ensemo y'ogosonera ebikoroto, Koreng'ana oyomo bwe chibundi baria bagosona ebikoroto nigo akoerera buna namaene Rose natige omwana oye magega nomosubati onde, ase korende magega yaye omosubati oyio otigerwe omwana arorokana gakogenda ase egari eyemo na korina egari gochia Nairobi. Namarete nkorokwa Evans Kiriago, ekero omwaka eria ngesete aa, ng'a minyoka oyo oyo omosubati oyomo oteba ng'a tiga araike ebinto ka oirana, oyonde omoteba ng'a tiga Mokagocha, motebie ambwati negari gochia Nairobi, nasinywe ng'a ngari ki akomobeka. Mosubati oria negari aria, ogenda Nairobi, oteba oyo kagocha amobwate. Bono ochire ochakire goteba ng'a omwana narenge na omwana oye. Oyo omosubati ekero arire negari ande nomwana oyio kwarora. Ee agenda nomwana oyio. Magega ya Rosi koirana, nigo akera amache oroe, bosibori taiyo, Mwana taiyo. Inche nare gochimanya gochia kwanigwa baba omino, tarati. Kwamotigire omwana oo omoke, omwana bw'emiaka ase omotienyi rero. Omwaka ebere. Omosani oyio naki akorokwa? Bosco. Sobo nomanyete sobo? Sobo ee nkunyakore. Aiga naimokie esabari goika sobo bosibori, ime y'amarani ase ekenyoro kia Mwakibagendi, ase ogotumeka ekamera ya bobisi, nagani komanya ng'ina bosibori naki agoteba. Ng'ina na momura omwabo bosibori batema komoakera bosibori esimi, korende bosibori tabwateti. Ase chinsa chinke bosibori obwate esimi, ase ateba buna ere tachieti na mwana oyo. Magega y'ogotema na gokwana na Rose, nigo bosibori anache esimi. Ng'ina boigo nigo amente buna omosubati Rose na bosibori ase mambia ya rero mbarorokana bare amo. Bana tokorochire ne nabo ngai gochia akare nyakore akare gochi, nigo akoenda kwende gochi mosocho aye bono Nairobi, ekero nanya basire para bonsi, baganya nabo ase chipiki. Abanto aba mbabwa mbabwati amang'ana, abanto aba babere mbabwati, onye oria oyio abwate esimi, igo ntwanyora ekeene ng'a inki. Bono ogocha inki bono ng'ai mware gochia Nairobi kware kore naye? Tiga mbono teiga, Eh? ekero koira abana babere mino, Nigo yatigaire egetandawiri richibu teratoka. Aiga Rose nigo agoteba namotigera bosibori omwana Korende bosibori ase enchera y'esimini nigo akana ere tatigairi mwana, korende gokwana na rosia eyemo ase eyemo iga akobutora esimi. Omwana natoke gose? Vincent Onyancha, DCTV.